Apay kumadati ko na tayo matlang talak, loyalty kan faithfulness iti maysa ken maysa. Dano iti loyalty kan faithfulness na panunutam nga nang kang agaramid iti manangdadal iti kinasagrado iti pamilya. May panunut iti in istoryak idi nga ada kanu iti talungan natay na pang ijay gate ni San Pedro kuna naapay nga natay ka. Siyak natayak iti high blood ko. Ta idi na panunut idi na naamuak nga dati kabit ni asawak high blood ko binagkat ko dito aparador. Imbarsak ko ijay tawa iso nga natayak ti high blood ko. Di may kaduaan niya tinatayang. Siyak jay tinamaan ti aparadur nga imbarsak dito. Jay may katluan niya tinatayang. Siyak jay naglamang iti aparador. So nga kayo agilam-lamang iti manggadal iti aparador. Di ako na tayo nga openness kumamatlang. Good afternoon, brothers and sisters. Ni kasanga good afternoon kada kayo. Napintas man ang tagtaan tempo ta dado Ren Walter kani Audrey ida pa bendisyon iti ayan ayat da iti maysa ken maysa. Ang sakba iti amin ada ti kanayon kang istorya ada kanuti naminsan nga duti tao dito simbahan ket ada ti sinmirip nga maysa nga babay ket nakita na nga amo na jay lalaki isu nga tinmara ija Central Isle ket nagpukaw istardang yun ay takasar amok day ta lalaki ada babae na ket kuna dagay jay tattao sige agpukaw ka pay tanga apay kasar ngamin daytoy bunyag daytoy anda do mga naurnungan tayo ng daytoy panagmaymay sa tayo nga panagkararag kita Ren Walter kani Audrey akas makita tayo mati readings it's all about love ken awan iti mang pasina iti pinagtipon ti Dios akas kung kuna tayo ngarud ti kararag mi kada tayo kararag tayo kada Ren Walter ken Audrey sapay pumaada iti panagtalak da iti maysa ken maysa nga uray aginadayo da ada trabaho ti maysa adalat iti panagtalak ngamin ada iti maysa nga agasawa siguro mahasiluso da iti nga lalaki isu nga every hour tawag nga tawag tawagan na ni bakat na ada ka dita balay yo ada ka dita balay wen ada ak ditoy tapno nga rod sigurado nga amok nga ada ka dita balay i-sound mo da ita blender kat kasjay piman kang kanayon nga i-sound na ti blender tapno ma-proof nga ada ijay balay da nung dito nga lalag bigla nga nagawid idi nagawid sinaludsod na jay anak na ay na ni mamam ang kuha mo, idi kalman pa ilang awan ni Suna, intugot na yay blender. Nga tayo, panagtalak, iti maysa ken maysa. Kaslamat lang yay maysa nga, siguro, awan ti talak na ti partner na, isungag sutsupit sa ti conformi. Dahil timet nga anak na, kuna na, amom, nung lumabas kami jay halsima, adatit itadaan ni daddy ti kwarta, babae paymet. Intamang kitaan, idi napanda, day taman, ijay akop ngay, jay toll gate gayam ti pangpangtadan na piman. So nga da ko mahidag iti clarification mat lang iti unag iti agpartner tapno iti kasta mayat iti panag tungtung yun umanan niya ti kayat yung tungtungan. So nga importante ada ko mamat lang iti communication niyo. Kaslapi man jay adumat ti communication tayo da jay cellphone tayo katagawin ada ngamin ti aga nanang kuna na jay anak na tawaga man ni dadim tani apay nga awawit katarabiin. Isu nga tinmawag pimanday toy ket sinungbat babae. Isu nga pagsangpet na sinipat na nilakay na. Apa nga sinipat na, uwin, tababay dya sinungbat dya cellphone. Anya dya ko na dya babay dya cellphone. The number you have dialed is not yet in service. Ako na tayo, ada dagiti, masapol nga i-clarify pa, tapno iti kastahan nga, punkto nga, umunag nga pag-apaan. At naman pa, datihan nga pagkawatan, maminsan iti panagasawa, ada dya ko na da nga, silence therapy. Tada nga iti maysa nga, agririri nga bakit. Kung na ada problema, kinilakay ko tanong sumang katakag, apa-apa kami maten. Kat kuna daytoy nga mong tanapan daytoy nga babay jay mong kuna na agsakdo ka daytoy ti danum tadaddatlag daytoy nga danum kat no sumber kay jay balayo ikargam dayta danum ditangiwat mo but after 2 weeks kasla na sulbaran pimanti problema na isu nga nagsubli kuna na agyamanak tada intadanak iti datdatlag nga danum kat kuna jay mong han nga dayta danum itinang paagas daytangiwat mo ti problema jay gayam batak-tak gayang mabutak-tak. Isu nga kunada ada iti art of listening but lang iti agpartner ha. Isu nga kunada no kayat di aso nga sumrak ijay likudan nga agtaul-taul ket na itsambang agtuk-tuk-tuk ti Mrs. ijay ruangan jay sango. Anya ti first nga lukatam. Kunana ijay likud jay aso tano ipaunag mo jay aso agtalnan hanan nga agtaul-taul. Nung no jay Mrs. pagsirak na pay lang agtaul pay lang. Ito nga kunada da iti mas terrorist ng ISIS. Amo dagiti NBI di kan CIA. Idi nabiro kan dakat anyang or ti mas terrorist ng ISIS, Mrs. kano.
So makita nyo, ang kayong agtintinirores ata, mayat ba't lang na dyan kung na yung very artistic kayo nga express iti ayan-ayat yu iti may sakin may sa. Diyan ko na da nga be truthful. Diyan ko na da nga jay kinapudno, ti kipanag-ayat mo iti partner mo, tatong itakas ta ada iti very artistic kang mga iwan matlang, han nga dyan mang niluluko. Tada nga iti may isang agasawa, kung na dyan lalaki, isardang kun ti kinababayrok, talaga nga sikan ti asawa. Kat ko naman si babae. Pati siyak, di makaili mga anak ta, sikat itatang na nga usto. Sa bali, kayang pimanjay upat. Ako na tayo, ada iti, panagtalak, faithful kayo kuma, loyal kayo matlang iti. Loyal kayo matlang iti maysa, ken maysa. Iso nga dayta panag holding hands yo, panang kitayo kuma kang kanayon nga sign of love dayta. Han nga no, nalpas ti kasar, ni gumanggayam ti ima ti partner mo, han nga sign of love and self-defense. Kitaan nyo. Nasapay ko every year, celebrate yun namin iti panag-asawa yun. Tapos niti kas maparimind jay panag-ayan-ayat yun, no masibug-sibugan pa'y. Han nga jay hangka ko mga mauma iti partner mo. You have to be contented with your partner. Tada nga itinang ibaga nga babae jay asawa na, luko kagayam nga, linuko na, kadagayam ti kabit mo nga, 18 years old. Kat ko na kiti lalaki, nagladaw kan nga nagdamag, 35 years old tagtan. Niloko-loko na kayang timang adu nga tawanan. So nga jay, sapay kumanda kayo, iti panag-asawa yo, ipakita na ti panag-ayat ni Apo Hesus Kristo, ti simbahan. Tada nga iti driver, pinakita na jay sign, kuna na jay, turn left with care. Kuna na kidi mayat, dito nga may apply ti asawa, itagalog yo kadi, turn left with care. Kung mangaliwa ka, ingat ka lang. Maang kumakas jay, anmat nga kasi ti kararagan tayo. Iso nga, da kayo, Ren Walter kani Audrey, iti daytoy nga panagkasaryo, sapay kumada kayo matlang iti mangipakita, iti pinasagrado, iti panag-asawa. Tamamatiak da kayo nga ninong kaninang, napili da kayo, tamamatiak nga makita kada kayo, iti panagbiag, iti nasagraduan na pamilya, uno ko na tayo nga na Kristyanuan akas panag-asawa. Iso nga no ipakita yo ti support yo, dayta nga family values, tuloy-tuloy dayta kat ibiyag matda, Rain Walter kani Audrey, iso nga karkaruno ada kuma iti support yo, kada kwada nang nangruna iti moral ken spiritual. Takanayon nga datis istorya, kunak, ada kano iti may nga palutero, katahan nga makasrok iti arena, tawan iti manok na nga ipalut na. Nagawid, hindi na magmagna iti kalsada, nakakita iti piyak, amo iti piyak jay sisiw, jay basit nga manok. Kat hindi nagsubli, tiniliw na diya, kat kuna diya security, han nga mabalin, nga maipalot da ito itaubing pay lang. Kat kuna nakidi, haan tada ito'y, makipalot ni tatang na ada di taunag, kat no makita na, at least moral support king kwana. Dakkel mati ipakita yung nga support yo kada kwana, dagito yun, ang nangruna iti moralidad. Iso nga no ipakita yo, dahil kunadan nga diagay family values, haanin nga maaw-awan. Ada nga iti may nga, inis istoryak metlang nga, dua nga agwarkada, kat mabisbisin jay may sa, kuna na nabisibisin na, naunay, kuna jay kadwa na, ada mat tinapulot ko nga hamburger. At kuna na, baka nabulok mat na ita, ta, pinulot ko jay basuraan nga natatakan ti, di nabubulok, isunghan nga mabulok da ito. Basta mat no, pagkatayo ti support tayo, han nga mabulok dagi jay, kuna tayo nga family values. Intay nga itultuloy iti panagkararag kadakwana, tapno iti kasta da ito, patinayon nga da, mariknada iti kinasentro iti panag-asawa, nga ni Apo Hesus Kristo, matlang. Tapno, no ti timsong yutantan, da ito dyan naradsak nga da ito, iti aldaw, han nga jay bumaybayag kat, baka ti timsong yun to, Apo mga asika. Kat nunalpasan nga apo mga asika, baka titimsong yung kat kunin mo o Diyos. At narigatan. Kasi nga ginayawang kayo, ginayat kayo kumaladtan, tapos itikastada kayo. Iti mang ipakita nga orda kasayat ni Apo Hesus Kristo iti simbahan. Ituloy tayo nga orda, awan ti agpukaw, awan ti agririta, ituloy tayo. Madandanagan ni Rainwater. Ituloy tayo, Garod. Sige.